الحمد لله التواب الرحيم، الحمد لله الغفور الوهاب، الحمد لله الهادي إلى الصواب، مزيل الشدائد وكاشف الكربات، الحمد لله فارج الهم وكاشف الغم، مجيب دعوة المضطر، فما سأله سائل فخاب، أخذ بنواصي جميع الدواب. هو ربنا لا إله إلا هو، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به بعد الضلالة وبصر به بعد الجهالة، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين ومن سار على منهجهم إلى يوم الدين، وبعد. أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه رحمكم الله. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Хьай лераме бусулба нах, пайхамаро аьлла, Делера салам маршалла хуьлда цунна: من ترك صلاة العصر فكأنما وتر في أهله وماله. Малхбуза ламаз дитина волуш волу стагана хирг дерг доьзал, даьхни хӀаллакдинчунна тӀекхочуш дерг ду-кх цунна тӀекхочур дерг, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шена хаа а ховш, малхбуза ламаз хан яхийтинчунна къематдийнахь цунна муха хьал хирг ду аьлча, муха хирг дара дуьнен чохь цхьана стеган, цунна чу мел долу даьхни цхьаммо ван а вена, ша доьхна а дац, цхьаммо ван а вена, дохийча, цӀенош дохийна дӀадаьхна, машен, ахча шайга йохийна дӀа а яьккхина, чу мел верг, да, нана, ваша, йиша, бераш, хӀусамнана, ша верг вен а вийна, цхьаммо болх тӀеӀоттабалийтича. Ибну Ӏабдил-Баррас боху, шиъ гӀайгӀа хир яра цунна кийрахь. Хьалхара дерг, чу мел верг вийна, даьхни дерриг хӀаллакдина, шолгӀа дерг дӀадекъа лаар. Шиъ бала хир бара цунна. И сурт вай дуьнен чохь хӀотта а ца ло, иштта сурт вайна тӀекхачар стага Дала цхьа собар ца лахь дог иккхина лагор эццехь. Дуьнен чохь шен лаамца цхьа малхбуза ламаз дитина волу стаг, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта хьал хӀуттур ду цунна къематдийнахь. Ткъа муха хир ду, шиъ-кхоъ малхбуза ламаз дуьтуш, ламазаш дита а дуьтуш лелаш волу стагана ма боккха бохам бу цунна тӀекхочур берг, ма доккха къа а ду цо деш дерг. Пайхамаро аьлла, Делера салам маршалла хуьлда цунна, пхи ламаз хьаха а дина: من حافظ عليها, и пхи ламаз лардина волуш волу стаг, كانت له نورا, и пхи ламаз цунна нур хирг ду, дуьнен чохь цунна некъ сел боккхуш, бӀодане долуш долу каш нуьре деш, къематдийнахь ялсамани чу вуьгуш долу нур хирг ду оцу пхи ламазах. وبرهانا, кхана къематдийнахь дала жоп хирг ду, хӀун дира ахь аьлча, хӀара дира аьлла, дӀадийца хӀума а хирг ду, хьалхавала жоп хирг ду цунах, ونجاة من يوم القيامة, къематдийнахь жоьжахатин цӀарах хьалхавалар хирг ду, и пхи ламаз цо лардар бахьана долуш. ومن لم يحافظ عليها, и пхи ламаз лар ца дина волуш волу стаг, لم يكن له نور, цунна цхьа а нур хирг дац. Ламаз ца деш волу стаг кху дуьнен чохь нийса некъа тӀе дӀаваха цхьа а серло яц цуьнгахь, шена тӀекхаьччарг лелош лелаш стаг ву. БӀодане каш чу вахча, цу чохь серло дац цунна, кхана къематдийнахь нур дац цуьнгахь, и нур дара иза, ша ца хилча ялсамани чу а ца воьдуш долу. ولا برهانا, къематдийнахь дала жоп хирг дац цунна, боху, хӀара дира ахь, хӀара хӀунда ца дира ахь аьлча, дӀа а аьлла хӀума доцуш вуьсур ву иза. ولا نجاة يوم القيامة, къематдийнахь хьалхавалар хирг дац цунна. وكان مع فرعون وهامان وقارون وأبي بن خلف, кхана къематдийнахь керстанийн элий, ФирӀавний, ХӀаманний, Къаруний, Убай бин Халаф, цаьрца цхьаьна валур ву-кх иза, боху. Ӏеламнаха аьлла, дарж бахьана долуш ламаз ца деш стаг Ӏаш велахь, ФирӀавнаца цхьаьна валур ву иза, дарж бахьана долуш дин тӀе ца оьцуш Ӏийнарг вара. Шен лакхара хилла волуш волу куьйгалхо бахьана долуш, цунна гӀуллакх деш ву ша бохуш, ламаз ца деш лелла волуш волу стаг, иштта лелла волу стаг ХӀаманаца цхьаьна валур ву, боху, ФирӀавнан гӀуллакх деш ву ша бохуш, бусулба динах букъ тоьхна волу ХӀаман вара. Дуьненан даьхни бахьана долуш ламаз ца деш лелла волуш волу стаг Къарунаца цхьаьна валур ву, боху. Дуккха а тобано шен хазний догӀа дӀа а хьош, оццул дуьненан даьхни хилла цунна, а бахьана долуш динах юхаваьлла стаг ву, букъ тоьхна стаг ву. Ламаз дуьненан даьхни бахьана долуш ца деш Ӏийна волуш волу стаг Къарунаца валур ву. Йохка-эцар лелош ву со бохуш, ламазан тӀехь мало еш лелла волуш волу стаг Убай бин Халафца цхьаьна валур ву аьлла, иштта декъна Ӏеламнаха. Лераме бусулба нах, имам Абу Хьанифас, Маликс, ШафиӀис боху, инкарло еш волу стаг ламазан керист ву иза. Инкарло еш моццаза ламаз дан деза боху, мало а ца еш ламаз деш Ӏаш ву иза. Иза хьайнах тера ву хьуна аьлча, даимна къаьркъа мелаш волу сагах тера ву а, нах бойуш волу сагах тера ву иза, риба юуш волу сагах тера ву иза, доккха къа деш ву иза боху. Вай мазхӀаб ду-кх, вай боху ду а. Делахь цхьаболу Ӏелимнаха боху, Ахьмад бин Хьанбал, масалан, ламаз ца деш волу стаг муха а велахь керист ву. Хьайн ламаз ца деш волу стаг, масалан, кхачам болуш дара-кх хьуна хаар, Ӏелимнаха хьайн хьокъехь къуьйсуш дерг хӀун ду? Ламаз ца деш, масалан, хьо хилча, хьо цкъа а ялсамани чу ваха йиш юй, я юьхьенгахь, я цкъа а бохург ма ду цара къуьйсуш дерг. Хьо жоьжахати чохь даимна а вогург ву я вац бохург ма ду цара къуьйсуш дерг. Кхачам болуш дара-кх ламаз ца деш волу стагана оцу Ӏелимнехан къовсамах кхетар. ХӀай ламазан тӀехь мало еш волу стаг, дуьнен чу Дала хьо хӀунда кхоьллина, цунна ойла а яй, АллахӀа боху: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ас жинна, адам кхоьллина ма дац цара сайна Ӏибадат дархьама бен. Къематдийнах тоьшаш волуш волу стаг ламаз ца деш кху дуьнен тӀехь муха лелалург ву? Дуьненахь Ӏазап ду ламаз ца деш волу стагана, каш чохь Ӏазап ду, эхартахь Ӏазап ду. Къуръан чохь АллахӀ Дала аьлла: «ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا». Шен хьехамах дӀавирзина волуш волу стаг, ламаз ца деш волу стаг, Делан хьехамах, Делан Къуръанах дӀавирзина ма ву. Дуьненан дахар гаттар ду ша цунна боху, мел чӀогӀа аьттонаш цунна белахь а, ламаз деш волу стагехь болуш болу тем хила йиш яц цуьнгахь. «ونحشره يوم القيامة أعمى», къематдийнахь бӀаьрзе волуш гӀаттийна валлар ву ша иза боху. Адам муха ду Къуръан чохь Дала адамийн куьцнаш хӀиттина? جهولا, чӀогӀа жахӀил ду адам. ظلوما, зулам чӀогӀа деш ду, кхера чӀогӀа луш ду, бӀаьрмецкалла чӀогӀа йолуш ду. Делахь ша долу адам дац иштта. АллахӀ Дала бусалба дин лелош берш юкъе боху даимна а. Адамийн ирча хила долу куьцнаш хьехинчул тӀаьхьа цу тӀехьа ийман долуш берш, ламаз деш берш иштта бац алий, уьш комаьрша бу, майра бу, тӀаккха зулам деш бац, сайгахь кхетам, Ӏилма болуш ду аьлла, иштта юкъера боху. АллахӀ Дала боху, адам хӀалуӀа кхоьллина, шена цхьа хӀума тӀеӀоттаелча цецдолуш ду. Шега хало тӀеӀоттаелча бала белхош, даимна а шена тӀеӀоттаелларг делхош, шен хьал тоделлалца шегара долуш долу дика юхатухуш ду адам. Уьш адамийн куьцаш ду, делахь а Дала цу юкъера баьхна: «إلا المصلين», аьлла, ламаз деш берш боцурш. Муха ламаз деш берш бу уьш? Шайн ламаз даимна ларош берш бу уьш, закат дӀалуш берш бу уьш, Делан Ӏазапах кхераш, къематдийнах кхераш, шайн дош лардеш, чӀагӀонаш кхочуш, аманат кхочуш аьлла, церан хаза сифаташ охьадийцина, юха а тӀаьххьара дӀадерзош Дала боху. Ламазаш даимна ларош болу нах бу уьш. Дуьнен чохь стагана, цунна некъ сел боху, и стага къонах волуш дерг ламаз лардар ду, дуьнен чохь стаг галвоккхуш дерг ламаз ца ларор ду. Каш чу кхаьчча, пайхамар дийцина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена гайтира боху цхьа стаг. Лаьттахь Ӏуьллуш вара иза. Цунна коьрта тӀе а хӀоьттина, цунна коьрта тӀе тӀулг бетташ цхьа стаг вара боху. И тӀулг кхетара Ӏуьллуш волчун, цунна корта кагбара, цул тӀаьхьа карча а керчий, тӀулг дӀа а боьдий, юха а оцу стаго хьаэций, йоккха стаг коьрта тохара. Пайхамар хаьттина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай Жабраил, мила ву хӀара лаьттахь Ӏуьллуш верг, шен корта кегош верг?» аьлча, Жабраил малико элира боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «إنه الرجل يأخذ القرآن فيرفضه». Иза Къуръан Ӏамадеш, Къуръано бохург ца деш лелаш волу стаг ву аьлла. Хаам хаьа цунна, делахь деш вац иза. Я цхьа стагана хӀара ду Ӏазап. Фарз ламазах наб еш волу стаг. Ӏуьйра ламаз къаьстина, ма кӀеда бу а гӀайба, кхана къематдийнахь бали ма балахьара. А корта базбелла боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь иштта хьааьлла: а корта базбелла хьал ца айлуш фарз ламазах корта Ӏиллош волу стаг ву иза. Фарз ламаз хенаш эхайча дуьтуш волу стагана каш чохь къематде тӀекхаччалц барзах дахарехь хир долуш долу Ӏазап а ду. Кхана къематдийнахь АллахӀо шена сужуд деар ду. «ويدعون إلى السجود», сужуд дел аьлла Дала кхайкхам бер бу нахе, «فلا يستطيعون», ламаз деш ца хилла болчу нехан сужуд дан ницкъ кхочур бац, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина шен хьадисехь, церан букъа тӀаьхьарчу шайлиг хьал нисъелла, цхьа у а хилла, меттах дӀа а ца яккхалуш лаьтташ хир бу ламаз ца деш хилла болу нах. Ламаз деш хилла берш АллахӀан сужуде гӀур бу. Хьан гучубовлуш бу цигахь деш верг, ца деш верг гучам, цхьаберш дуьнен чохь а бовла, делахь цигахь массарна хьалха хьан гучубовлуш бу, АллахӀан хьалха йоӀарш хӀуттуш ву. Дала боху, церан ницкъ кхочучу хенахь, дуьнен чохь балучу хенахь, ламаз де аьлла, ламазе кхойкхуш бара уьш боху, делахь ца дира цара. Къематдийнахь жоьжахати чу бахана болчу нахе хаттар дар ду, хӀун ду шу жоьжахати чу баьхкинарш аьлча, «قالوا لم نك من المصلين», ламаз дечарах бацара тхо ар ду. ГӀайй бохуш йолу боьрий хир ю аьлла-кх Дала оцу ламаз ца деш болчу нахана. ГӀайй бохуш йолу боьрий хӀун ю боху, жоьжахатино бала белхош оццул, жоьжахатино елхош йолу боьрий ю боху. Кхечу аятехь аьлла Дала: «فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون». Ма йоккха дакъазалла ю шайн ламаз тӀехь малонаш еш болчу нахана, шен хеннахь ламаз ца деш болу нах. Хеннахь ца деш верг иштта хилча, Ламаз дерриге а дита а дитина Ӏаш волчун хьал муха хирг ду? ХӀай, ламаз ца деш болу нах, валлахӀи, шу къахеташ дуьйцуш ма ду, боккха кхерам ма бу шуьгахь болуш берг. Кхана къемат дийнахь дуьххьара ламаз дирий ахьа, муха дара хьан ламаз аьлча, со гергарло хӀуттуш вара, дог цӀена долуш вара, со комаьрша а вара боху, хьо кхидерг дийца волавелча, кешнашкахь стаг дӀавуллучу хенахь, гергарчу нахана а цхьа там бан, тешалла дан деза-кх, тешалла дан дезаш меттиг ю иза. Цхьа дика доцуш цхьа а ма ца хили, вай долуш долу дика ала а ала, вай дика ду алар. Делахь цхьаволчун деш долу тешалла хиларх дуьххьара хьахош дерг, делахь ма чӀогӀа ламаз деш вара аьлла. Цунна ламаз дика хила дела олуш ма ду. Кхана къемат дийнахь хьан вуьш хӀуманаш дийца волавелча, собар де, хьан дуьххьара хьестиг ламаз ду, ламаз муха дара, кхидӀа мел долу хӀуманел хьалхо. Иштта хаттар хир долуш ду къемат дийнахь. Пайхамар бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхоъ рузба дитина волуш волу сагана даг тӀе мухӀар таӀорг ду бах. Рузбанга ца оьхуш болу нах, ахь цаьрга ла мел дийгӀи, цхьаволчу сагана дуьхьал хӀума ала йиш ца хилча, цаьрга ладегӀа санна дӀа а хьеша, цхьа кхечу хӀуманна ойла еш лелах со, цаьрга ладегӀча, цара сахьтанашкахь дийца ма дийци, шаьш ламаз деш бацахь, рузба деш бацахь. Цара дуьйцург ду хьуна ламаз де аьлча, нехан дегнаш цӀандан ма деза, маьждигаш тӀулгашах дан ма деза, ва молларчий ца беза, ва кегийрий керла юкъабевлла молларчий, ва баккхий нах ца беза, цунна дийца карорг ду хьуна, сахьтанашкахь къамелаш дерг ду-кх цо ламаз ца деш. А вай хӀун дан деза, масалан, шуьга ламаз дитарх лаьцна къа дийца цхьа хьашт ма дац, шу ламаз деш бу, рузбанга оьхуш бу. ХӀара дика ма ду шуна, делахь а и ламаз ца дечарна дийца дезаш ма дара иза. Амма массарна тӀе а оьхуш, иза дийца тахана вай аьттонаш бац. Вай хӀораммо шена-шена вовшашчуьнга ма кхераме бу-кх хьан болх, ламаз ца деш волу стаг жоьжахате ваха кхерам бу хьуна, цу чохь еха замангахь ваха кхерам бу хьуна, ламаз доладе аьлла, дӀаалар, и де аьлла диканца амру дар, Ӏад ма дита аьлла, вочу хӀуманах нехьи дар вайна тӀехь ду-кх. АллахӀ Дала вай ламаз ца деш болу нах ламазе берза байла. АллахӀ Дала царна тоба дан хьекъал делла, церан тоба къобалдина нисбайла уьш. АллахӀ Дала вай ламазаш нисдайла, ламазаш дика дайла, къобалдайла, кхана къематдийнахь уьш дика а хила вай декъалбайла. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم.